Нашта сол акша, татар акшасы, кайдан келіп шыққан. Бұл сұраға жауап беру үшін, әлбәтті, ең башта бұмымен, нәрсе сол дүния тарихында, нәрсе сол акша, нәрсе сұрауға жауап беруге керек бізге. Әм тарихқа қарасақ, яқынша 4-5 мін елілік, бұмен кіші тарихының башында акша айтып, натураль алышылу болған. Һәм акча буларак төрле мал, сараплар, хайваннар кулланылган. Безнең якларда мисалан бик тиен тиресе популяр булган акча буларак. Африка җирендә мисалан тос кисәкләре кулланылган акча итеп. Америкада америка индийцлары какао җимешләрен акча итеп кулланганнар. Әмма вакыт туза бара нәрсә килеп чыккан. Бу андый натураль алышыну ул җайсыз булган. Мәсәлән, бер кешенең сарыгы бар. Икенче кешенең анда агач сата мәсәлән. Шул агач саткан кешегә сарык кирәкме? Шулай итеп, сарык саткан кешегә аның нишәгә кирәк? Тагын нидер бүтән кешене табарга, теге катлаулы җайсыз булган бу. Шуңа күрә нидер универсаль кыйммәтлек кирәк булды. Һәм андай универсаль нидер кыйммәтлек итеп, мәсәлән, энҗи кулланылган Кытайда 2000 елдан артык каури кабырчыклары, нидер бизелгән ташлар, төрле андай балдаклар кулланылган. Һәм ниһаят, якынча 4000 ел элек борынгы Шумер дәүләте барлыкка килгән, һәм бу дәүләттә кызыл пешерілген кызыл балчық кесеклері ақша айтып қолданылған башқа алыңдар андай жетон амулет көбірек андай төгәрәк міне тишілген төгәрәк етіп жасағандар аны не үшін шулай жасағандар аны бірінде жіпке бауға шулай жиып жиғандар шама түрлі сызықлар қойып нинди кеше кемгә күпме нәрсә бурычы булган шулай язганнар иде билгеләгәннәр бул мәгънәләре бар бу сызыкларның һәм менә бу рәсемдә без күрәбез гомумән кеше тарихында иң беренче язуы бу табличкадан һәм ничек уйлыйсыз бу беренче текст нәрсә турында булган бәлки ниндидер шигыр булган хикая булганмы анда җыр Идер әкият булғанмы, бәлки анекдот булғанмы? Фикердер бармы? Иң беренче итеп, нәрсә кеше нәрсә язган? Бухгалтерская книга. Әйе, дөрес. Беренче кешенең беренче язуы ул бухгалтерия хисабы булган. Һәм менә бу табличкада бу күлмәк сату турында андай язуы, анда күпме сатылган, сатылмаган, вот шун турында. Вакыт уза бара, кеше башта таштан нидер кораллар ясаган, аннары метал, анда темир, бакыр үзләштергән. Һәм темир андай метал кисекләре дә бик кыйммәтле булганга күрә, метал кисекләрен дә акча итеп куллана башлаганнар. Һәм ниһаят, менә карасыннар, әйме? Безнең Болгар дәүләтендә, менә шундый Болгар дәүләтендә булган андый көмеш кисекләре булды. Шул андый кисек. Рубль дигән сүз, ул кисеудән дигән сүз. Ул урышча ул гривна күбрәк андый Рубль дигән сүз. Гривна дип сөйләргә заманча. Һәм ниһаят борынгы Мисырда һәм Төркия территориясында Лидия дәүләте булган бу ике илләрдә беренче тәңкәләр барлыкка килде. Менә Мисырдагы тәңкәсендә без ат күрәбез. Моны ни өчен? Чөнки ат ул хуҗалыкта бик мөһим бер хайван булган. Һәм шулай ук атларны кулланып кешеләр сугышканнар, бик мөһим роль уйнаган, әйме ат. Һәм менә арыслан да күрәбез бу тәңкәдән.
Нишен, чинки кыши, яңа жерде нидер тупланган вакытта, бұл жердегі нидер ертқыш кайванларны, арсланларны жинере тиеш еді. Шул жерде тупланар үшін. Ну, шына нон башланды, там түрлі яққа шул тәнке ясау ну, технологиясы ну, китті. Әне түрлі елдерге. Бір бұл плакаттар үшін сұрап қорай аласыз, мінді луны, эскипті халықларының, ол біздің яқылар енді, түгі сары денгізден башлап пара денгізге, шол күшмә халықлар ешіген жерлерді. Мінді нәрсе көрі алабыз. Бабаларыбыз атларда ергенлер, шолайқы арслан тересінді кедеріп, негіп, шулай мында бұнлардың қандай біз қызық түрдің тәңкелерін көріп ола. Фәм астамыда Рим империясында ясалған Аттилы тәңкесін деген қызық көріп ола. Фәм бұл тәңкелерге қарап, біз сонды бір фото ясар үшін бір баннерді ясадық. Мында бірінші баннер болы. Так, вакыт уза бара. Вакыт уза бара. Төрки дәүләтләр барлыкка килде. Менә бу якта без күрәбез Төрки каганатының иң беренче тәңкәләрдән берсе. Бу тәңкәдә менә хан һәм аның хатыны сурәтләнгән. Һәм безнең тагы бүтән бер баннер бар, шул тәңкәгә нигезләнгән. Без аны сорак, урнаштырырбыз. Әлегә ул җыелган хәлдә. Асыга таба менә күрәбез төрле төрки илләрнең андай тәңкәләре. Хәтта менә Кытай йогынтысында монда сизеләймен. Асқарак һәм бұл Кушана Бактрия деген андай дәулетлер болған Орта Азияда. Шулай қойта кез, менің как раз кандидатский диссертация Кушанаға бағышталған. Әйе, ансы да бик қызық бір. Иранлылар бұл қатысты. Иранлылар анда грек дәулетлер болған Орта Азияда. Бактрия да, а Кушаналар это совсем другое. Ну, анда түрлі қабелелер болған. Вот, хатта мына андай Хиндстан йогынтысы да бар. Чөнки анда Орта Азияда буддизм булган заманасы да булды. Хәм мына бер тәңкәдә менә без күрәбез дөя, әйме сурәтләнгән, чөнки ну шул велик шул көп шул вакыттан башланган. Бу тәңкәләргә карап, бу ансын аңлап булган. Соңрак инде ну якынча 1000 ел элек инде Болгар дәүләте барлыкка килде. Алтын Орда, Казан ханлыгы бу вакытта да бик ну нумизматик яктан бу бик андай бай шор. Менә истәге тәңкәләрдә без нәрсә күрәбез? Алабыз менә ике башлы бөркетне, әйме? Менә бу символ каян киткән хәбәр беләсез инде. Шун барлыкта. Шулап бик күп тәңкәләрдә бір песеге ашаған бір хайван бар. Бұл хайван ол ақ барс. Шулай айтып. Айе. Ну, анда йылдыз сыман, йылдыз қояш. Шулай айтып, ақ барс символы ол қазіргі заманда олақ шаралан нидер әйбер түгіл. Ол мына бұрынғы замандарда да болған ол. Ну, айе, ол түрлі халықларда. Екі башлы хайуандар шулай. Әй, анда түрлі хайуандар болған, анда құшылар да... Біздің терезесілерінде, татарларының екі құшылар. Тәңкелерді, ну, анда құшылар да, анда ақ құш, қазылар да болған, балықлар да... Әміне бұлар нәрсе, бұл қатынлар, бұл көрдім, бұл көп көрдім. Бұл Алтын Орда тамғасы мында. Алтын Орда терменлері бар. Ну, бар. Мына ортасында бұл Шыңғыс хан тәңкесі. Ай, мына вот сондай болған. Уйгур язулы. Уйгур язулы. Ты подумаешь? Ай, а мына добра бар. Ну, анса Алтын Орда мына парс. Парс. Группала.
Hem de sonra da mene de türlü tenkene çıkkan. Şimdi sıra şu buldu. Ну, Чингис сайы. Hem de bu. Şu же ты бір башлы бір зат. Ну, türlü şorlarını tenkeleri. Bir başlı zat. Вот шулайрак. Так, хәзер алга таба күчсәк. Так. Мына нумизматика ягыннан Кырым бик андай бай бай җир дип әйтсәк була. Борынгы замандардан башлап анда грек колониялары бик күп булды Кырымда. Шуларда менә дельфин сыманда андай бик кызык акча булган төрле хайваннар белән. Соңра урта ғасырларда андай ике төрле бер тәңкә булган. Аның бер ягында ул Кырым татарша, ә икенче ягында ул генуэз анда бер колониясы булган. Анда уртасында генуэз каласын күреп булган. Соңра анда менә Кырым ханлыгы чорында да Кырым ханнарының тамгасы булды. Ансы да бик кызык бер тәңкә бу алтын урда чора. Бу тарап язу түгел, бу уйгур башында язу. Ну әйе, шул чыңгызда. Соңра анда ну менә бусы 1780-ші йыллар бұл Кырым ханлығының соңғы тәңкәсі. Ну, ханлық бітірген бүлгер, ну, хаты, шоқшаттан айын. Әмін шоғын білен Кырым нумизматикасы бітмәді, ол давам етті. Граждандар соғышында мәне бір андай қағаз ақша шепкін Кырымда. Қазіргі заманда да мәне түрлі-түрлі андай матур тәңкәлер шығалар. Алжапшада. Әйе, төрле-төрле. Ниһайәт без инде Татарстанга да күчәбез. Хәзер көндә менә Татарстанның нумизматикасы бик бай, хәтта менә бүтән Россиянең бүтән республикалары белән чагыштырганда иң бай нумизматик ул Татарстанда. Бүтән әйе, бүтән республикаларда ул аны чыктыр. Ну, әс җыелау. Хәтта менә сез Хәтта менә аста күрәсендер шоколад тәңкәсе дә бар. Сәяте. А вот буженеки, помните, буженеки хай тарихтачы план, буженеклар. Буженек. Ну, ул нидә далларда йөргән, ну, шул печенеги дигән, әйе, менә. Конечно. Алга таба барабыз, менә андай бер плакат. Менә печенеги половцы, әйе, менә тар күндә бик андай популяр тема. Хәтта. Мишәле ставит, теперь. Әйе, алар бу татарларның бабалары дисәк тә инде була бер компонент бу халыклар. Хәтта алар мең ел элек яшәгәннәр, әмма шул кадәр бүтән халыкларны куркытып бетергәннәр. Һәр көндә дә дәүләтнең зур лидерлары аларны тәтерәнеп ныртып искә ала. Шулай итеп, Татарстаннан һәм Кырымнан туташ татар нумизматикасы бар. Бу плакатта без шуны күрә алабыз. Көпчәкларның тәңкәләрен. Хәтта менә Мисырда Бейбарс дигән бер Мисырны башкарган бер кеше булган. Хәтта менә бу чорда такуй якынча 13-нче гасыр менә Бейбарс белән бер тәңкә чыккан. Ноғайларының да мәт бір тәңкәсін табу болды. Қар күнде мысалы Саратовта да шәһәрінде де шул татар темасы бик популяр, түрлі тәңкәләр да табалар. Сымбыр өлкәсендә, Астрахан өлкәсендә, қар күнде түрлі акчалар бар. Хәтта Төмән өлкәсендә дә Сыбыр ханлыгы шөгыльләнгән калган тәңкәләр дә табалар хәзерге көндә. Менә тагы бер кызык бер тәңкә. Литва татарларына багышланган менә андай акча чыккан. Трафай дигән сүз.
Шулай ук менә хәзер көндә менә бит. Касымов шәһәренә багышланган тәңкәдә бар анда Азов. Кырымда караим тәңкәләрен табалар. Һәм шулай ук Молдавия якларында гагаузлар, печенеклардан чыккан бер халык инде. Тагын да алар саны әз гагаузларын. Әмә тәңкәләре Ну, это собирательные вообще. Хардаш республика. Полдеча. Хардаш республика по Хардашу. Так, ну, ВМН, уже республика была, Райма, тоже здесь республика была. Уже не так. Ну, мне да, кызык әйберләр бар, чөнки менә бу акча, бу 100 еллык Чечен Дагестан акчасы иде. Анда бер эмират оештырылган бер граждан сугышы вакытында, вот андай акча булган алар. Әйем, хәзер генә дә менә Кавказ халыкларында андай күп төрле акчалар бар. Бу акчалар инде функциональ акча түгел, ә декоративный. Аппаратта булмаганнар дип булмаганнар да. Специалистлар карарбыз. Ну, бик кызык тәңкәләр ул Калмыкияда. Менә Калмыкия президенты ул бик тә шахмат уенын уйнарга алып, ну, яраткан кеше. Шундый шахмат тәңкәләре дә бар. Шуннан тыш, әлбәттә, Бутан республикаларында, Карелия, Мордовияның Мариел. Юбилейлар надо республика. Ну, а что, юбилейлар. Бізде 100 юлдан ақша шығарды ғыз ма? Қайдар бар еді бұл бай? Йо. Давайте, тұтын ағызды. Так, а қазір біз Сібір ақшасына көшеріз. Бұл да бір қызық тема. На сте бу Тыва республика акчасы. Тыва. Тыва. Ладно, Тыва. Прекратите его на. Ну, манда не. Кутуган в России. Чинки Тыва республика у Карзанчи Елардагана Россия вообще. Прекратите. А я, а мне у Тузанчи Елардагана Алару Кузяру нашел и акчалар бухан. Манда, ну, ребята, мы это татарка билетта, то есть акчади кукурбуха. Давай тогда посадим. Сюда раз. На остара раз Катановка диян общем курала раз бу Хакасия. А я Хакасия да Андрей общем был ван тут санчи ларда. Николай Катанов улбик зурранды тарик. Хакас. Хакас я видел. Хакас. Пазанда я шаган. Вот Антурда давай раз. А мне тупада мне Андрей тенкелер да бик кызык. Алар ике биз мында Шакаси, кем Алтай, башка андай. Алтай да хаяр партия. Алтай. Там бүтән республикалар мына Сахта, Бурятия бар, мына бар. Хәтта мына Йок, Якутия. Хәтта мына Заполярье якларында яшәгән халыкларның мына Таймырда һәм Чукчаларда үз тәңкәсе бар. Һәм тагы менә бер кызык тема ул акча төрле була. Әмма башактан да экзотика кайбер акчалар да бар. Менә Самари ивендә менә гитарада машиналар Малтай кебек андай кызы. Самари инде Африка. Африка да. Анда пиратлар йөрләр дип тулык кораблары Вот на этот кубиклар, шарлар этот бубас на полноштаб булган акча ясыйлар. Ай, тагы бер кызык тема менә Тихий океанда, да бит дәүләтләр күп, тагы Полинезия, Микронезиялар. Аларда бик андый кызык экзотик акчалар бит. Хәтта менә андый шахмат белән андый тәңкә бар. Калын, итеп ясалган бер тәңкә. Хәтта менә андый кубик-рубик итеп җыела торган акчалар бар.
иң зур акча рай ташы дип атала. Ул Палау утрауларында хәтта менә кешенең буеннан да зуррак дигәндә таштан салган акча. Ул кулланышта бу. Ул бу таш ни акча, аны кулланалар акча итеп. Бу алар төрле размерлы, тик зуррак да бар, просто кешенрәк. Бу Америка инде исламдан дигән акча Алар какао. Алар какао жемишләре кулланганнар. Вот это да. Сезгә кирәк бирәк. Ну башта без. Хәзер алай китер бит инде элек. Ну хәзер доллар инде. Доллар. Тиле доллар. Шулай атны акцияне төрле дәүләтләрдә мондый карта итеп ясалган акчаларда бар, төрле экзотик формада. Мондый хәтта менә Африкада маймыл белән мондый акчалар бар. Швецияда мондый 14 килолык бер тангер дигән акча булган. Мысалы, зур бер төп бакыр кисәге. Ну, әйе, да, төрле төрле шәһәрләрдә. Ә бу дип кайда Какао же вышла, да? Ну, рвак ты, баба, баба. Бог был бы лапы, ты фасоль себе не убираешь. Бабы? А, все по баба прям в целом. Так, а зараз мы себе и кончи отхопуща без... Ну, альбетта, обща, ул бізын ғымырды, ведик зур урын ала. Ул, хатта, чымбарлықның бір... Ну, айрым бір чымбарлық деп айтып бұла, обща мүш, айма? Хам аның бұрында түрлі китаплар да бекіп язылған. Ну, китаплар, хатта, на езелілік иктисад деген бір газет, ну, журнал шыққан Самары шахырында. Ул 8 йыл буе чыккан һәм барысы 43 номер аны булды. Вот. Ну, сорап бу журнал турында без инде бер экспозициядә ясарбыз. Асхар Мөхәммәдиевнең исемле тарихи журналында дигән тапты булган. Төрле икътисад сумнада да мәктәпләргә алыштырыла, шул китапны айманда күреп була. КФУ-да нумизматика золотого алды дигән бер журнал чыга. Менә бу Мусах Егетзәденнең китабы Төркиядә чыккан, кызык шәхес булган турында сөйләрбез. Юсуфа Акчурының да бар иктисадлар, турында китаплар. Хәзер көндә Александр Узбек телендә китаплар төрек телендә һәм андый кызык төрле экзотик темалар кешеләр күтәрә. Мәсәлән, «Ашк вә пара» дигән китап, ул гыйшык һәм акча дигән сүз. Аны төрекләр менә акча һәм кешенең психологиясы бәйләнеше турында дигән китап. Хәтта менә «Пара-пара» бу нелегальный андый теге бизнес турында. Хәтта андый китаптар бар. Уга да барсак, бу плакатта инде аны танылган галимнәр, нумизматика белгечләре турында. Ну, безгә югары белем йортларында, мәктәпләрдә нәрсә дип укыталар? Гомен икътисади концепциясы менә Аурупада улап чыгардылар дип Карл Маркс, сонда Энгельс, Адам Смит һәм башка галимнәр. Аны чынбарлыкта бераз икенче төрле килеп чыга. 14-нче гасырда Харапилләрендә Ибн Халдун дигән бер зур галим яшәгән. Ул гомумән социология һәм икътисад турында шул свободный рынок дигән төшенчәсен китергән һәм гомумән икътисади теориясын барлыкка китергән кеше. Һәм хәзер көндә менә Төркиядә Ибн Халдунның Мукаммадиме дигән китабы бик популяр хәзер күндә. Хәтта менә Карл Марксның биографиясына карасагыз, ул гарәп телләрен белгән һәм яш чагында гарәп телләренә барып, тугыз Сурия, да Мисырларга, ну, официально ул дәваланырга дип барган, әмма бу сәфәттән соң үз китапларын яза башлый. Шуңа, ну, аны төгәл бер көн дә белмим, әмма ул Ибн Халдунны укыганнан соң шуларны язган дип, менә андый фикер бар. Китапны язганмы?
Ну, андай фикер бар, аны түгел бір күнді білмейінде, әлбәтті. Получай, сегі бұлғалдың капитализмның теоретик бар болам. Бұлай, шулай деп айтеку бар. Айын, теоретик. Әбіз қалам Европа, Европа дегізді, ау Европа дегізді. Қазір енді мен ауғата папарсақ, бік қызық шағыз шулай болған Кристиан Френ есімілі. Ол өзі алман кішісі, Алманияда туған, аны мұнда Қазанға Карл Фукс шақырған, олан тұстайды. Хәм мұнда Қазанға келіп, ялғыш байдыр жұл Алтын Орда тіңкелерін көргенде, бұл тема білен қызықсынған, зұр коллекция жиған, хәм ең бірінші андай фәни қызмет язған Алтын Орда тіңкелері бойынша. Мұнда бұл кіші. Қырымның нумизматикасы бойынша Отто Ритовский есімді, шулай алман кішісі, шулай зор коллекция жиған. Қырым нумизматикасы, ну қазіргі заман Қырым нумизматикасының негіз салушыларынан бірісі деп саналады. Шулай Николай Катанов есімді бік зор андай тарихшы болған. Бұл бік андай қызық шахыз, ол өзі Хакас кішісі, Хакасияда туып өскен. Қазанға келіп, мұнда ұзақ елар бойы шаған, бек көп фәни қызметлер езған. Хәм шылапны Алтын Орда тәңкелерін жиып, зұр коллекциялар, татар нумизматика үстірінде андай зұр рөл ойнаған кіші. Ну, сын рағында, яқынша ез ел әлік, түрлі авторлар, кесат тұрында, Ғабдәлі ғалям Файзхан есімлі кесап тұрында түрлі мәкәлілер язған бік қызық кіші ол Мұса Ақегі дзәді. Ол 100 елілік яқынша Қазаннан Истанбулға кеткен, қам Истанбулда Қарби Академиясында иктисад фен ұқытқан. Хәм аның ұқшылары арасында Түркиян келешек президенті Мұстафа Кемал болған. Хәм сонырақ Мұстафа Кемал Түрік Республикасының ұштырғаннан сын, Түркен иқтисади концепция етіп, шол Мұстафа Кемалдың лекциясын оған. Шол айтып, қазіргі Түркен иқтисади бүтін концепциясы ол татарлардан келген деп айтып бола. Бізде бір аның кітабы да бар. Мұса Кемалдың құрып бола. Тағы бір қызық шәкіз Мұхаммед Фатих Мұртазин. Ол Самара шахарында яшаған, мұлла болған, қам ең бірінші мұна шол сұл яқта иқтисад журнал шығарған кішісі Мұхаммед Фатих Мұртазин. Қазір күнгі айында көшсәк, Найл Шелди бекінде қызық шәкіз, ол өзі адвокат болып үшілі, бұл кітапны шығаран. Заманда қызық сынып тепті, Алтын Орда нумизматикасы бөлін. Шылар тарихшылардан Асқар Мұхаммадиев аны зор белгілі кіші, бұл кітапны жазған тұрған. Бәлкі тезден бұл кітап бізді де болар деп үмітленеміз. Қазір күнде Бұтанды Жәмил Мұхаммедшин есімді ғалым нумизматика бойынша іштер жазған. Шулай нумизматика темасы ол Түркияда бік қызық етіп үшленген. Қазір күнде хатты түркілер танылған нумизматларға андай тәңкелер шығаралар қазір күнде. Абдул Латиф Субхи Паша есімді кіші, ол ғымен түрік нумизматикасының негіз салушы деп саналады. Хәм тағы мұны қызық бір шәкіз, ол Мәсрур Изетбей есімді, ол яңа түрік республикасы ұштырылған уақытта, ол өзі рәссам болып ұшыраған, хәм бүтін түрік лираларының дизайны саған кіші. Вот қазіргі лиралар мына бұл кішіден кеткендерінде. Әлбәтте біздің татар халқының андай жоғары дәрежелі танылған саудагерлері де бек көп. Хәтті міне Қазан бойлап жүрсеңіз, олардың есімдерін ішітіп көзге беріле олардың есімдері. Мысалы, урамнар, мәшітлер есімдерінде Қабдулла Панай,
Аз ишкенде шул вакытта тиги Апанасий мечтени искә төшә. Менде Азимов мечтен ясаган. Салих Ердин ул Москваның Җәмил мечтен төзегән кеше. Мөхәммәтҗан Галиев ул Галимҗан Барудинның әтисе. Менә Мөхәммәдия мәдрәсәсе менә шул Мөхәммәтҗан Галиевның исемен үзе алган инде. Шулай итеп, нәрсә әйтә алабыз. Әгәр менә кеше белемле, акыллы булса, акчасы булмаса, бик нидер файда чыгарып дип булмый шул. Барсында акча кирәк. Шулай итеп, менә білім һәм бизнес. Әй, қазіргі күнде кебек, әй. Шулай итеп, менә ақыл, білім, бизнес белән бергә булса, ул зур файда, бу шартта гына зур файда китерә ала. Һәм монда башка андай күп төрле танылган сәүдәгәрләр була. Һәм аерым менә Әзгәт Галимҗанов турында әйтәсем килә, улар күптән түгел Казан шәһәрендә яшәгән кеше. Казан кирмәне янында хәтта аның һәйкәле дә бар. Вот ул бик күп кешеләргә ярдәм иткән, хәйрия интернет буенча бик эшләре бик күп, ятим балалары йортларына бик күп ярдәм китергән кеше. Хәтта ООН берләшмәсе дә төрле грамоталар биргән. Әмма ул бөтен бу эшләрне, әгәр дә ул уңышлы сәүдәгәр булмаса, ул эшләй алмас иде. Вот, на андый фикерне әйтәсем килде. Так, алга таба барабыз. Әлбәттә, сәүдә рекламасыз була алмый. Татар рекламасы бармы, юкмы, ничек уйлыйсыз? Тарихка кайтып башласак, татар рекламасы бар икән. Килеп чыга. 100 еллык татарлар бер дә реклама ясарга курыкмаганнар. Курас монда төрле андый хәтта менә конфет фантикларын күрә алабыз. Фантик түгел, рекламасы. Төрле калфаклар, итекләр рекламасы. Анда сабын рекламасы да булды. Хәтта менә Зингер машинкасына да реклама булды. Ташкент шәһәрендә менә Сәбит рекламасы да булды андай бик кызык. Төркиядә хәтта менә аяк кием, анда хәтта менә фотокамера рекламасы да булды. Төрле телләрдә, анда француз, грек телләрендә дә рекламалар булды. Совет чорында Узбекистанда да андай кызык төрле реклама плакатлары булган. Хәзер алга таба барсак, акча һәм тел бәйләнеше турында беренче сүз әйтәсем килә. Татар телендә бик андай кызык киен дигән сүзе бар. Беләсез, ике мәгънәсе бар. Берсе ул акча мәгънәсе, икенче ул хайван. Ул теге ялгыш килеп чыккан әйбер түгел, инде сөйләнгән әйбер. Мең ел элек болгарлар шул киен тиреләрен акча итеп кулланганнар. Шуңардан киткән инде ул. Андай ике мәгънәле булган. Акча сүзе ул ак сүзеннән. Чөнки ул ялтырый торган акча, шуңа ак төсле булганда акча дип атаганнар инде. Тәңкә аны фарсы сүзе дип лингвистологлар фарсы сүзе дип әйтәләр. Данк тәңк булган дип шулар борынгы замандарда. Шулай ук сәүдә сүзе дә кызык, чөнки аның бер мәгънәсе сату алу, ә икенче мәгънәсе ул байрам итү, дәрт, андай гыйшык мәгънәсе дә бар. Бу ялгыш килеп чыккан әйбер түгел дип уйлыйм, чөнки элекке заманнарда, мәсәлән, бер караван шәһәргә килгәндә, бу вакыйганы байрам итеп кеше үткәргәннәр. Бәлки шуңадыр андай бер мәгънәсендә бар. Һәм шуннан тыш тагы бер тема турында әйтергә кирәк. Менә тел һәм икътисадның бәйләнеше турында. Менә без еш кына тел мәсьәләсе турында әйтәбез, ничек яшәргә дип. Аны күбрәк мәгариф система белән ябылып кына аны әйтәбез. Әмма бу
Меніңше бұл бік дұрыс түгілі. Чүнкі біз жәмғәт саяшыбыз, жәмғәт ол зұр, кең. Мәғарі системасының түп мақсаты ол недір білгішіні әзірләу. Инженер болсын, программист болсын, сантехник, электрик. Әгер де татар тілі біз шул әйбір білен бәлі түгілі кән, қафу етігіз, ендер алғарыш кешері болмай. Там статистикаға қорасақ, татар кешісі кім ол? Әрі күнді, әймі, неде үлкәді үшілі? Статистика ол түгәлі дәчәуі бірі. Бұл сәнәғәт, түгі зауытларда кеші үшілі, әймі. Мәселен, Чалыш шахарында КамАЗ заводы бар, бізді түгі авиация заводы бар, анда компрессор маш, башқалар, адар синтезлар, әймі, мұны татар кешісі шында үшілі. Әгерді татар тілін үшін барлық білен бәйлерге тілі біз екен, бұл үлкілерінің үстірмейше болмай. Кіші ақша іштіп ешінді. Шулақына сауда тізгіш күлерінде мекуп халық үшілі. Әм бұл проблеманы шекшер үшін, біздің музей тарапынан интернетта түрлі фонари проектларды барлыққа кеттірінізді. Сән Митмар, Мимар, бұл архитектор деген сөз татарша, түзіліш тұрында. Мұхандис инженер деген сөз әйін, әнді техника тұрында. Сәудегер, әнді үйтігі сату алу тұрында. Әм шылайық әтергәк керек бүтін үлкілігі қазіркінді. Программалаштыру, компьютер технологиялар, электроникалар бік терен кірәлер. Шуна көрем, компьютер юнәліші да бар бізіне. Хәм сонғы бұлаққа көштәк, бұл ақша дүниесін фәлсіпәсі дейп атала. Бұмен, әткенімше, әбіт ақша ол айырым бір шымбарлық деп әйтіп болы. Ол біздің ғымірді бік зұр орын ала, шуа көрі, бұл плакатқа қарам, бәлкі күндір уланып кетір, не үшін біз ешейбіз, бұның ғымырының мәғнәсі нәрседі. Кіші біне, нешек ол, ақша білін идар айты, бәлкі ақша кіші білін идар айты. Бұл, мұтандайдың қызық сұрау, әймі? Шула қазір біне, ришвет проблемасы да бек, актуаль, айна, нам кешен тега намуслага тега сатоламол јокме анде ишо е бика актуален, айна сирал. Не ден јаган на но тега не дара апшаблен операција ишле, вол тега тарисме јокме шоја панде тега актуал си бар сирал бар, айна. Не кешен психологија се нада биканди терен іс қалдыра, әймі ақша мәселесі. Чүнкі бала шақтан бетті, әймі біз сату алу мүнісібетлерінде үсәбіз. Әкенелер балаға нәрсе деп әйтілер. Мені мәктәпті 5-ліні алсаң, біз сеңа конфет алабыз. Ұқой елін 5 белгісі білен бітірсәм, біз сеңа сабит алабыз, компьютер алабыз деп. Әймі ол біз сату алу бола бекенде, пақырды, әймі. Кіші шулайық ешінді мені олығында. От мені мен тегі миллионер болсам, нәрсе үшілер еді. Бұл әнді қызық сұрауы. Не үшін мені дейінде әнді ақша білен бұлышырға кенештілер. Дейін кішілері не үшін. Бұл тегі чектірдігі меніше бік әнді хикметлі бір кенеш. Чүнкі ол тегі өз яқшылығы білен тегі қанағатланыр үшін түгіл, әгер де сіз кімгәдір ақша бересіз екен, сіз бұл күшін ішкі бүтін түгім тілеклерін білесіз. Қарайсыз, күші ақша білен, не ішлесің бұл? Хәм шол ғамәл ақша күшіні біліп бола. Хәм ғымен, білесіз әймі, татарша әтмешлейінде, Әрігінде де күшілерінің расылайыны бік күшілі, әймі түгі байларды көп, үндей түгі бік түгі аз ақшалы күшілерді түгі көп, аларын мүнісібетлері тұрында бік актуал бір проблема бар. Әймі, тағы бір ауыр мәселе ол суғышлар. Бәлкі бір фикір бар, әймі де бүтін суғышылар ақшадан келіп шығады, әймі де нефтанда алмаз ма, алтын
түгі бөлішуден. Әйе бір яқтан ол дұрыс, аны ек деп айтып болмай, түгі сұлышылар ақшадан келіп шығала. Әмі екінші яқтан қарағанда, қазір үлкінде глобалыштыру процесслары әмі бара. Зұр халық ара корпорациялар алыр бүтін үйлерге кіріп кетелер. Әмі бізді де түгі супермаркетлар, әмі түгі сидеуі бар еш. Алар бүтін дүния болап қазір сибірленінде. Әм андай глобалыштыру процесслары арқасында түрлі үйлерінің, түрлі андай халықларының иктисади яқтан дәрежелері де тегізденіп кетті, вақыт өзі бара. Бұл әтігі бітмеген процесс, бәлкі, мен олым ол тігі шол кішілерің иктисади дәрежелері тегізіленген сайын сұғышлар да біттешек. Шол айтып, мені бір яқтан оқша ол сұғыш та кетірі, екінші яқтан ол именлікті кетірі оқша. Хам бик андай ауыр бір қызық бір сұрау. Агар да көп итеріп ішлесіз екен, көп ақша іштеп бола ма, ойық ма? Бәлкі өзі ғымырында нәрсәдір өзгәртірге керек. Ансы да бик андай актуал бір тема. Хам мына интернетларда, ну, кішілер арасында түрлі андай күлкі рәсімдерді бик көп. Хам әлбетте ол фольклорға да зор орын ала, ақша тұрында түрлі татар халық мәкәлләрін де оқи аласыз. Мына ғұмен ол плакатлар шуның білен бітті, вот қайырынген. Ну, мына ақшаларын да қорай аласы, мында татар ақшалары да бар, андай түркі елдер, хам ғұмен дүниян түрлі тіңкелерін қорай аласыз. Их за рахмет, молодец, рахмет. Рахмет. Вы про концептуальный трепесовался за это.